Á dögunum var haldið málþing karlmenn og krabbamein í Hofi og Akureyri. Við vorum á staðnum og notuðum tækifærið til þess að fá Eirík Jónsson, þvagfæra skurðulækni á Landspítalanum, til þess að tala við okkur krabbamein frá sjónarhorni læknisins. Algengustu krabbamein sem greinast í karlmönnum eru blöðruhálskrabbamein og eistnakrabbamein. Og þessi algengu mein, meðal annara, heyra því beint undir Eirík og hans sérfræði þekkingu. Við erum að véla líku við fjórðung allra krabbameina, krabbamein í nýrum, þvagblöðru, blöðruhálskirtli, eistum. Krabbamein í blöðruhálskirtli er kannski það algengasta og algengasta krabbamein karla. Þetta eru rúmlega 200 karlmenn sem greinast á hverju ári, sem betur fyrir flestir með mein sem staðbundið, bundið líffæriðinu eða kirtlinum. Og þá von til lækningar eða jafnvel svo von að ekki þurfi að aðhafast neitt sem kemur eins við til greina, bara fylgjast með því. Þetta yfir rúmlega 200 mann sem að greinast á hverju ári og sem betur fyrir margir sem sleppa ágætlega frá þessu meini en þó það að það eru 50 karlmenn sem að látast árlega úr meininu sem ansi hátala en þeir hafa kannski verið að haft meinið í ára tugi áður þannig að, en það ansi stór hópur og til þessara manna myndi maður vilja náttúrulega komast sem fyrst til þess að geta upprætt meinið en að samaskapi vill maður hlífa þeim sem ekki þurfa meðferða við óþarfa meðferð. Eiríkur hefur verið lengi í faginu og séð marga koma og fara. En hvað hefur breyst á þeim tíma sem hann hefur starfað? Já, ég hef starfað hér á Íslandi í 25 ár. En lærði mitt fær í Bandaríkjunum í 7 ár. Og það hefur margt breyst á þessum tíma hérna heima. Það er margar nýjungar og framfarir og upplýsingir hefur líka hjálpað. Það þýðir ekki endilega ef maður greinist með krabbamein að maður þarfnist meðferðar við sem kannski mikilvægur punktur. Það þetta fylgjast með framgangi meina, sum mein eins og í krabbamein í blöðruhálskirtli þurfa ekki meðferðar við. Menn eru orðnir komnir við aldur eða aðrir sjúkdómar sem að mönnum stafa meiri hætta af heldur en meininu. Þannig að það hefur kannski opnast þessi umræða sem mjög jákvætt. Þannig að það kannski svona, það náttúrulega líka mikla breytingar í meðferðum og því sem að hægt er að gera alltaf bregðast við. Já, það það, en samt er það, ég mani til þegar maður kom hér heim og þú greinir eitthvað með krabba minn, að það dálítið svona, það eiginlega sko af eða á. Og umsjöfulust, ef maður segir eitthvað með krabba minn, þá byrja hann að hugsa verstu útgáfuna sem hann verið heyrt af því manninum hér ofar í götunni. Og svipað og maður segði konu að hún væri bara pínulítið ófrísk sem væri algjörlega bull í hennar huga. Annarkort er ég ófrísk eða ekki. En til dæmis í sem krabba minn og kannski sérstaklega krabba minn í blöðruhálski, þá getur maður verið pínu ófrískur ansi lengi. Það kemur náttúrulega daginn að við meðferð þessa sjúkdóma eins og krabba minn í blöðruhálskirtli. Meðferðin getur haft verulega áhrif á lífsgæðið þín eins og kyngetu eða kyn áhuga. Þannig að það er verið að hafa áhrif á lífsgæði upp á því bíti að þetta getur aukið lífið þitt. Lífslengdin, lengt líf þitt. En síðan er alltaf þessi stóra spurning, vill maður leggja áherslu á lífslengd eða lífsgæði og þetta getur verið svo einstaklingsbundið og þess vegna þarf maður að hlusta á hvað einstaklingurinn vill, óháð öllum þeir sem eru í kringum hann. Að þetta er hans eigin líkami sem hann þarf að taka ákvörðun Hefur þú einhver skilaboð til karlmanna í tengslum við þetta allt? Nei, ég bara myndi segja þeim að lífið almennt gott. Meni ég að vera glaðir og hérna vera óhræddir við að koma í skoðin eða láta skoða sig, fá álit. Muna það að þeir þurfa að hafa líka skynsemina með sér og vera þáttakendur í eigin heilsu. Og í raun og veru ber hver einstaklingur ábyrgð á sjálfum sér, en við berum öll ábyrgð á hvort öðru. Á málþinginu í Hofi kom meðal annars fram að karlmenn séu mun ólíklegri en konur til þess að bregðast við einkennum og sækja sér aðstoð. En hvað segir Eiríkur það?
Er það karlmennskan sem að þvælast fyrir þeim? Já, kannski. Menn eru, ég held að karlmenn sér aðeinslega, þeir eru kannski endilega hrætti við að fara til læknis eða fara í það rannsóknir þess að þar til. Þeir eru bara hrætti við að greinast með meinið og vilja þá ekki koma. En ég held að þetta sem kannski aðeins orðum aukið, tímatir að breytast, menn eru að tala meira saman, lesa meira. Og þetta þarf alltaf að vera í balans eins og allt lífið og tilveran. Síða eins og karlaklefin sem núna ný, hún til dæmis góð leið fyrir karlmenn til að fræðast bara einir, það ekki? Jú, ég held það og þetta líka hvatning að þetta verður einhvern veginn svona sjálfsagðra að ræða hlutina eða láta kíkja á sig að þetta verður ekki kannski eins mikið feimnismál eða tabú og þetta opnar umræðina, það það sem þetta gerir gott. Ertu búin að fá þér sokka? Ég á leiðinni.